Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jehovah amanami na mga ramoti pardalanan ningulunami sahat tutikion. Ale Tuhan, naing tangihonon nami mahatam na badiay, todimi manamia dihami, urupi jala pargugoy mahami, asa takas suatu sihami, jala takas hutangi hokami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita di minggu estomihi sadarion, ima na tarsurat di buku 2 Musa biddu 34, mamuka sian ayat 20 sia, sahatu ayat 35. Tapai hutihu ma di bagasar rohata, songonom ma didok. Jadi dina tuati si Musa siad dolo Sinai, huhut patiop-tiop na 2 lei panidangion di bagasat tanganna dina tuati ibana siad doloki, alai dang diboto si Musa naung marsinodang sisi ni bohinai ala naung makatai ibana dohot Jehovah. Jadi dibereng si Arod dohot sude halak Israel masih Musa, hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina gabe mabiar nasida roju monok tu ibana. Jadi di jauh si Musa manasida gabe mulak nasida tu ibana tu si Arod dohot sude iduk ni luhutani laos makatai masih Musa dohot nasida. Jadi dung songoni ro ma jumonok sude halak Israel gabe di patol hasi Musa matu nasida sude hata na pinabuan ni Jehovah tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tol has hatai di hatahon si Musa matu nasida di bahem masada pakukupi tu bohina alai molo masuk musesi Musa tu adopan ni Jehovah naing makatai dohot ibana di pasisi ma pakukupi ni pai maruar ibana muse. Jadi dung ruar ibana di hatahom matu halak Israel hata natinonahon tu ibana. Jadi di ida hala Israel mabohini si Musa, pola marsinodang sisi ni bohini si Musa, gabe di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina, pai mamasuk ibana muse makatai dohot Jehovah. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, margoardo minggutta sadarion estomihi, lapatanna sayhodo partanobatoa diau. Dihatidakkon parpesalmeni Jahuba do partanobatoa dinguluna. Ala Jahuba partanobatoanna dang ganggu ibana mamolus parukilon. Marsihohot ibana makaposi Tuhani. Panidangion na songonido diigil turpukon siya kita si ihuto Kristus. Lumobi siyan akan natarguar pertugi manang pemimpin. Sahalak pertugi ikon martanobato tu Jehovah. Tabahen Tuhani tanobato berlindungan dohot ojahan ningoluta. Dihaposi Tuhani ala togu ibana songon togu ni tanobato manang batu karang. Halak na manangihon dohot na mangulahon parsuruon ni debata dipatudos tu halak na mabahid Jehovah gabe partanobatoa dinguluna. Diturpukon dibaritahon songon suruan ni debata si Musa berperan ibana gabe perwakilan ni bangsoi pasahaton pangiduan nasida tu debata. Jala pasahaton tona ni debata tu bangsona.
Alani i tapay hutihu ma nani dokni turpuk jamita sadarion. Naparjolo laho pasahaton tonani debata tu portibion. Ditikki tuet si Musa sia dolok Sinai mabuan batule panoratan ni patiki dang diboto ibana namar sinod dang bohina dung pajupang ibana jala makatai dohot Jahoba. Mabiar si Aaron dohot tala Israel majonohi si Musa ala marsinod dang bohini si Musa. Alai dijauh si Musa manasida makatai dohot ibana. Jadi dipasah si Musa sude tona na jinalona siat Jahoba. Dung si Musa makatai dohot nasida dihukupi si Musa ma bohina. Mabiar si Aaron dohot pangituai ni bangsoi pajupang dohot si Musa ala na marsinoddangi bohina. Marsinoddang bohini si Musa ala disodangi bohini Jahoba na manoddangi si Musa pasahat tonana tu bangsoi. Mabiar si Aaron dohot pangituai ni bangsoi pajupang dohot sinoddang ni bohini debata namiat di bohini si Musa sotung mate nasida. Ai molo aduk bohi bangsoi tu bohini Jahoba sai naripasdo nasida. Alai dung dijauh si Musa si Aaron dohot pangituai i rona sida majonok laho makatai dohot si Musa. Alai dung sidung dipasah si Musa tona ni Jahoba tu nasida dihukupi si Musa muse bohina asa unang mate nasida. Marsinodang do bohini suruan ni debata. Marsinodang bohini si Musa dung pajupang ibana dohot Jahoba sahat tu na dipasahat tona ni Jahoba tu bangsoi. Alamar sinodang bohini si Musa na pajupang dohot debata gabi mabiar si Aaron dohot pangituai ni bangsoi. Ima paturuhon na diparsahalai Jahoba do akka suruanna. Na tutu si tutu porsea di Jahoba jala na mangulahon parsuruonna di bagasan habuluson dohot hasatiaon. Huria na hinaholongan ni Tuhatta targoar dohita si ito Kristus suruan ni debata. Tagamod do marsinodang bohita di ida na humaliak kita jala gabi mabiar nasida madapotok kita manang buasa dang mabiar portibiom mamerek kita akka si hutok Kristus. Ala naso di ida do sinodang ni bohini Tuhani di bohita dang marsinodang bohini Tuhani di bohita ala dang sitong ngoluta suruan ni debata. Dang marsinodang bohini Tuhani di parngoluota ala mabiar dohita papatar dirita si ihutok Kristus. Molo tutu si tutu hita porsea di Tuhani parsahalaan na do bohita dohot hatatta di portibion. Molo tutu si tutu hita porsea di Tuhani pargogoon na do hatatta dohot parngoluota pasahat tontonani Tuhani di portibion. Jadi ya do hujaha di sada buku sejarah ni HKBP sada berita songonon. Betahamu inang tu gereja ninna Tuan Mark tu sada ina natongon majomur eme di alaman ni jabuna di hari Minggu. Hamu majolao Tuan nami ai so par minggu hami ninna inai mengelusi huhu dilele manuk nanaing mamarguti jomurna. Ah magoponi jomuron ninna tuani huhut ditulus dalanna
maninggalhon ina nama jomri. Sai marhusari marohani inai memikiri hatai nangpe naungdau tuani maninggalhon inatai. Sai solo do hatai di rohani ina nama jomuri. Dungi dau di balian ni hutai manggagak do sapungan ni horbo. Dinanaing tuat akka horboisian ada returura laho margalu doho marsobur topuma marsia dua horbo tunggal. Marsilelean jala ditulus dopak dalat tuhutani ina pajomuri. Dung sahat tuhuta disaru ma amak pajomurani. Gabi marsaburam ma emei tutano. Dung di lojani horboi emei marsileleak korboi ruar siak kutai laho tu balian ni hutai. Mabiar situtu ma inatta na puna emei mamereng horboi na marbadai i. Dung tersadari natai di pahubung tanganna 21 adorana huhut didok. Mauliate opung debata. Ra madok mauliate tubegu na sinobani hutai. Di panok-noti inatai mamuse jomurna naung marsaburani. Holsoam marohana huhut didok. Magoponai jomuron. Dung didok hatanai tersunggul ma inatai tuhatani tuan Mark namadok. Magoponi jomuron. Gabe dia tusi jala dia tusi inatai ma lapatan ni padohan ni tuani. Gabe seang emei ala ditulak gokon ni tuhani asarotu parmingguan. Di minggu na mangihut marminggu ma inatai jala gabe si parminggu dohot sude keluargana. Ima patuduhon na marhuaso dohatan ni tuhani pahusorhon rohani jolma. Dang mulak buti hatani tuhani alai margogo paubahon rohani jolma. Marsahala di bahed debata padohan ni tuan Mark laho paingoto ni natai asa unang mangula ditiki ari minggu. Imana parjolo. Dungina pedua honamang inang huria nahina holongan ni tuhatta nanaing dohonon ni turpukot tuhita. Lao mangarahod dongatta asa porsea tu debata. Akup ni napasahat tontona ni Jahoba tu bangsoi. Di parhasiang debata do si Musa laho mangod di hobang soi tu Jahoba. Di parhasiang debata do si Musa laho pasahaton pangiduan ni bangsoi tu Jahoba. Dung di pasahat si Musa tona ni Jahoba tu bangsoi dihukubi ibana mabuhina asa unang mati bangsoi. Ditiki pasahat tontona ni Jahoba ibana tu bangsoi. Dang dihukubi bohina asa marsahala ibana pasahat totonai. Jala asa porsea bangsoi majalo tonai. Alai dong di pasahat tona ni Jahoba dihukubi bohina. Laho majupakot Jahoba dibuka pakukupi ni bohinai. Dibuka pakukupi ni bohina dijolo ni Jahoba marlapatan. Dipatedek ibana nguluna dijolo ni Tuhani. Dang adong na dihukupi. Ditabunihon molopajupang dohot debata. Aladang adong na ditabuniho siya rohana. Ditangihot debata pangiduan ni si Musa na mangudihon bangsoi. Takas do dipatuduhon dibiddu 33 ayat 12 sahat 33. Na marpadat do Jahoba madongani bangsoi. Jala mangalehon
hamonangan dinasida maralohon akan mangabati ngolu nasida di pardalanan mamolus parhorsihani. Huria na hinaholongan ni Tuhata, suruan ni debata do hita tu portibion. Disuruh hita mangaraho portibion, manada Tuhan Yesus nata sobbay. Di bagasa kaporseota, diigil portibion do hita, mangarahon nasida manada debata. Song suruan ni debata hita di portibion, diigil siyak kita parsitutuan makaposi Tuhani. Asabui arahonota jol mana di portibion manada debata. Ikon tahangoluhon lomo ni rohani debata. Unang gabe partutuhak kita di parngoluan siapa hari. Asa margogo hita mangarahot jolma manada jala porsea di Tuhani, ikon margogo hita gabe sirani tanoon. Huriani Tuhata, hamudo sirani tanoon. Ninna Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 10 tulu. Buasa diguari hita sira di tanoon. Sira marguna paasipon si panganon. Molodang dibahi sira tu si panganon, dang ro ijur mangatos si panganon. Sayur dekke manang jagal, dang tabu si panganon, molo so dibahi sira. Alani molo diguari hita sira di tanoon, iko songo siraido parngoluota. Boy manait rohani portibion, manada Yesus nata sobbay. Parngoluota ikon gabe daya tarik, dohot daya pikat tuna humaliak kita. Hatata panggulmito ningoluta, pardonga sari peota, parianak konota, dohot parangeta, ikon gabe daya tarik tu portibion. Alani i marhite parngoluotaon ro akadongatai manada Tuhan Yesus. Gabe daya tarik, unang gabe partutuhan, manang batu sandungan. Dakea dibahin sakilo sira tu sakilo jagal. Oti do sirai dibahin asa tabo jagali. Songonima parngoluon ni halak Kristen. Nang peotik kita di luar tahun, bahkan di negara ta Indonesia on. Alai, nabui dohita manirai natorop nagumodang siak kita. Alani i, disuruh hita tu portibion. Asa ta arahon, jala ta udihon portibion. Laho manada debata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba, na mga leho partikia dihami, laho manangihon khatam nabadiyay. Paso-paso mahatami, suan bagas turuhado pikiran nami. Asa saliling ngolu nami di portibion. Boy hami gabe panodang, songon na ni igil ni hatam, marhite jamita na kotanyo kami sadarion. Tiyo magomos todi dohot ta porsion nami Tuhan, asa margugo hami patuluson hatami. Amin.